Selamat datai ngagai channel Tapang Bekumbai tu channel bangsa Iban. Sukung sukung meh channel kitai Iban. Sereta abis aku nyerita semua utai ti balat ngenusah ati ba indai, dia enda berasai ai mata aku neritik. Baru aku nemu diri empu enda kering ati ngelama tu. Ai mata labuh ba mua indai, ba mua orang ti ngadaka aku. Nadai berasai malu agi. Enti enda ba indai, ba sapa agi aku ulih mantai ke sebana ati aku. Terima kasih indai. Jaku siru, jaku ajar nuan udah chukup kena aku ngering ke mimit semengat aku. Kering ke ati nuan Jang, pechaya dalam ati nuan empu, enti iya ungkup nuan, iya sigi diempu nuan. Kitai orang ti bisi pengarap. Petara adil dalam ngatur pengidup kitai mensia. Tang enti iya ukai ungkup nuan, aku enggau apai nuan bisi ke penegap nuan. Terima kasih indai. Malam nya aku duduk kediri ba ruai. Sepengudah api ruai orang semua padam. Sengaja aku keluar maya orang udah nadai agi ba luar. Ukai enda rindu begulai enggau diri serumah tang ati nadai ulih dibai betanya saut enggau orang. Tegenung dalam petang, ba ruai tetap enda ulih ngurangka penusah ati aku. Pedis meh asai ati wai sulu, ni nuan wai. Beratus mesej aku anjung, siti pen enda dibalas. Call aku enda diangkat. Lebuh call baru, nyau indu komputer nya nyaut. Nama utai ngasuh nuan bebali ngenyampat nya wai dara? Aku mujuk diri enda bejai sangka. Pulai kenang ke belakang. Hai wai. Nyamai mai kopi digaga nuan chukup manis. Manis baka gamal nuan. Tang enti aku ulih nemu nama nuan. Pelaba aku, nadai kopi ba menua Sarawak tu ulih ngelaban ngi nuan. Nemu amai nuan bujang bejaku. Enda ibuh muji ngemalat nya pen. Enti ka bekelala tak betulus terang neh. Hihi, aku sigi ka ngelala nuan wai. Nya kebuah setiap pagi aku ngirup kopi ba kita ditu. Ulih aku nemu nama nuan wai dara manis. Nama aku save iya kangau ja sel. Chukup manah nama nya. Nya baka orang iya ngempu. Deh hantu. Untung ulih nemu nama iya. Save iya. Thanks udah madah ke nama endal nuan. By the way nama aku Ria Rimas. Kangau aja aku Yal. Di ruai tuchum kediri aku ngenang maya keterubah bekelala enggau iya suba. Kenang ti semampai bemain dalam ati aku. Sal, I'm really miss you right now. Belubah aku ngalik kediri ba ruai nyangka mata ka agi lelap lalu laban ke sekejap pengingat enggau iya. Tang sayau, ayas iya tetap datai ngundang aku. Baru ka lelap asai mata, tekenyit aku nyepi telipun ba dada aku begetal. Berumban ngambi lalu nekan butang on, siti mesej datai. Sylvia. Enda berasai mulut aku nyebut nama penuh iya, Mesej ari Sal. Maya gali di ruai. Tekenyit aku meda penatai Misis ari Sal. Nama mimpi nganyu Misis maya tu jam? Enti ngelama tu, sigi ka pepedis meda iya dulu misis aku. Enda ibuh ke dulu misis, puh agi aku ke enda dibalas. Bebagi asai ati ka macha misis iya, bisi ati takut. Takut ka macha enti nyema misis iya enda baka ke dikarapka aku. Enti enda bacha lagi, enggai nyadi endal ga laban sigi tak dianti penatai misis iya. Peda aku jam ba skrin telipon udah nunjuk angka pukul dua pagi. Sal, oh Sal. Bacha aja meh mesej iya, ko ati aku din. Balu-balu bai anek jari aku klik menu open mesej, bedebal-debal asai dada. Wai, selamat pagi nuju nuan. Pelaba aku nuan udah tinduk maya tu laban aku nemu nuan ukai orang ke laun tinduk. Ukai baru sehari dua aku ngelala nuan, nya kebuah aku nyau nganti nuan udah tinduk baru mesej nuan. Wai, keterubah iya aku minta ampun ngagai nuan ari ujung kaki nyentuk ke ujung buk. Aku chukup sedar ngelama tu, aku mayuh deh mengabaika nuan. Ukai peneka aku nya wai, ukai peminta aku mega. Aku pun enda nemu nama kebuah aku baka tu. Wai, agi ingat nuan keterubah tua bekelala suba? Ba aku, semampai aku ingat. Nya meh pengingat ti deka aku kenang datai ke aku parai ila. Wai sulu dikesayau selalu. Sekali agi aku minta ampun ngagai nuan. Ukai aku ngai nyambut penatai nuan ba Kuching. Nya mai aku jujur sereta beterus terang. Aku sigi ngelari kediri ari nuan. Minta ampun wai sulu. Aku nemu nuan sigi ke kedai kopi endur aku kereja. Nya kebuah pagi nya aku minta cuti. Aku nemu wai, nuan tentu kecewa enggau tindakan aku nya. Tadi Erina bisi nusi ngagai aku penatai nuan kia. Salah aku wai, baka kena bebasa ke nuan sebagai tunang aku. Jauh ba dalam ati aku, chukup meh pengelengau ati aku ke nuan. Keberai ai mata aku labuh lebuh Erina madah ke nuan mulai kediri ke Betong tadi. Enda betah amai aku enda meda mua nuan asi. Enti baka ke semak maya tu, ingin ndal ati aku ka nyabak lalu merap nuan. Aku nemu nuan lelaki ti chukup mentas dalam setiap pekara nuan ngalah kediri belama. Ketegal deka nyaga ati aku. Ketegal ngaika aku enda bahagia. Chukup nemu aku wai. Pementas nuan enggau aku ngelama tu. Lebih agi maya malam tua betunang. Sigi nadai endu mantah chara nuan ngelayan apai indai aku. Wai. Nemu nuan. Pekara paling indah ba dalam idup aku maya nuan ngerasuk ke cincin tunang ba jari manis aku. Maya nya aku ngasai ke diri indu ti paling bahagia ba dunya tu. I love you. Ko nuan nelai ba pening aku pengudah nyarung ke cincin ba jari manis aku. Nya keterubah nuan nyebut leka jaku keramat nya ngagai aku. Chukup bahagia aku wai nuan nyebut jaku nya ba malam tua betunang. Wai sulu ti aku sayau. Lebuh aku naip misis tu, besampi aku ngagai Petara ngambika Iya nyaga nuan enda ngira dini endur nuan. Besalih endal aku ngagai nuan wai. Nyema meh nuan sigi ngentap sereta bekereja ba Kuching aja. Keadaan tua tentu enda baka ke sehari tu. Berat asai tunjuk jari aku ka nyerita ngagai nuan. Tang enda ngawa lah. Biar Petara aja nemu. Wai sulu, Real Emas, Real Image. Tentu nuan benung jenak maya tu sulu. Terima kasih ke nuan laban ti rindu ke nama Real Image. Nya lalu nuan terus ngena identiti nya lebuh begulai enggau orang. Nyau panjai asai misis aku tu wai. Ke bendar iya chukup mayuh utai ti ka dipadah aku ngagai nuan. Ka becherita semua utai ti nuntung aku, tang aku nemu semua nya mustahil untuk aku cherita ngagai nuan. Nemu nuan sulu, pekara ti paling diketakutka aku iya nya ngemediska ati nuan. Tang nama daya aku sulu, Mina ai mata aja ulih kena aku sebana. Wai, dua bulan lebih agi, timpuh dua tua deka niri ke meligai tua. Angan-angan tua deka segulai sejalai datai ke tua parai. Chukup meh enda sabal aku nganti ari tua dipadu duduk ba atas tawak kena nanda ke tua sah nyadi melaki bini. Tuchum-tuchum aku lebuh ngenang nuan madah kediri ka bisi anak sepuluh enggau aku. Tak naka meh pemayuh nya wai, lima indu lima lelaki ko nuan. Humm. Luluh sai ati aku maya tu wai lebuh ingat ke semua janji tua suba. Aku enda nemu ka madah. Tau ke naip apa agi leka jaku. Makin ditaip makin balat ai mata ku neritik. Chukup sinu ati aku ngenang nuan wai. Enti baka aku ngimbai nuan maya tu sigi aku nyabak ba dada nuan. Ke penudi nadai mimpi aku deka ngelengka ke nuan. Sampai aku parai. Nyentuk ke datai ba sebayan, nuan sigi ku ambi ke sulu. Dalam ai mata nuju nuan wai, dalam ati aku besampi agi bisi ruang ke maafan ari nuan. If you know how much I love you. Aku ba ruai. Sal. Beulang kali aku macha mesej iya. Kadang-kadang aku faham, kadang-kadang asai kena faham nama reti utai dipadahka iya. Sulu, nama utai ti nuntung nuan nyentukka nuan munyi nya? Madah terus terang sayang, enti nuan agi ingat ke janji aku suba, nama-nama aja penusah antara tua, Tua sigi enda ngelengka ke pangan diri. Diatu, nama kebuah nuan nanggung kediri penusah nuan? Ya, jerita Umang oh Umang bala peninga dilengka ke aku naka tu dulu. Au ngarap ke kita teperindang ke sekali tu. Terima kasih enggau nya aku mupuk dulu.